Bonjour tout le monde. Alors aujourd'hui, on va travailler ensemble finale 2018-2019 et finale 2019-2020, la partie cinétique chimique. Voilà sur le tableau devant vous, j'ai mis finale 2018-2019. On va passer directement à la partie cinétique. Voilà, la partie cinétique chimique. QCU numéro 23. Soit la réaction suivante, N2 gaz plus 3H2 gaz donne 2NH3 gaz. Si à un instant donné, l'ammoniac NH3 se forme à la vitesse 0,346 molaires par seconde, quelle est à cet instant la vitesse de disparition de N2? Alors, on vous donne la vitesse de formation d'un produit, le NH3, et on vous demande de calculer la vitesse de disparition de N2, le réactif. Directement, là, نروح نفكر بالrapport stoichiométrique entre les vitesses de disparition des réactifs et de formation de produits. مثل ما شفناها بالcours, pour n'importe quelle réaction chimique, la vitesse de la réaction VR est égale à la vitesse de disparition de chaque réactif divisé par le coefficient stoichiométrique, encore égal à la vitesse de formation de chaque produit divisé par le coefficient stoichiométrique. شو يعني هذا الحكي؟ La vitesse de cette réaction VR est égale à la vitesse de disparition de N2 اللي هو réactif divisé par 1 لأنه le coefficient stoichiométrique قبل منه هو 1. D'autre part est égal aussi à la vitesse de disparition de H2 اللي هو الثاني réactif divisé par 3 لأنه قبل منه في 3. D'autre part est égal à la vitesse de formation du produit اللي هو ما في غيره ال NH3 divisé par 2 le coefficient stoichiométrique الموجودة قبل ال NH3. Voilà. هو شو عطينا؟ عطينا que l'ammoniac se forme à la vitesse. عطينا la vitesse de formation de NH3. هيدي نحن معنا إياها. Et il nous demande de calculer à la même instant quoi la vitesse de disparition de N2. Il nous demande de calculer VN2. D'après la relation stoichiométrique entre les vitesses de disparition des réactifs et la vitesse de formation du produit, on peut écrire Vn2 est égal à la vitesse de NH3 divisé par 2, c'est-à-dire 0,346 divisé par 2 بيطلع الجواب 0,173 bien sûr molaire par seconde اللي هي ذاتها mol litre moins 1 seconde moins 1 اللي هي l'unité de la vitesse. Et par suite, la proposition correcte هي la proposition A. Voilà. On va passer à la QCU suivante. La constante QCU 24, bien sûr. La constante de vitesse pour la réaction de décomposition de carbonate de calcium CaCO3 solide donne CaO solide plus H2O gaz vaut 4,10-3 secondes moins 1. Directement, d'après l'unité de K, اللي هي temps moins 1, seconde moins 1, je peux tirer que l'ordre de la réaction est 1. بتعرفوا, d'après l'unité de la constante de vitesse, on peut trouver l'ordre de la réaction. هون l'unité de la constante de vitesse est seconde moins 1, يعني temps moins 1. Dans ce cas-là, l'ordre de la réaction est l'ordre 1. Directement, إذا كان الأوردر 1 أنا بهالحالة شو في أكتب اللوا cinétique شو بتقول؟ Ln de A sur A moins X est égal à KT. Quel est le temps nécessaire pour que 95% de CaCO3 ait disparu? هيدا حل مثله بالتدي plusieurs QCU.
بدو le temps au bout duquel 95% du réactif CaCO3 est disparu. الquantité disparue ou la quantité réagie شو هي ال X. Combien? 95% de A. هيك منترجم هيدي الدوني. 95% de réactif disparu, c'est-à-dire 95% réagi, يعني ال X est égal 95 divisé par 100 A, c'est-à-dire X est égal 0,95 A. وبهالحالة بحط كل شيء بقيمته. عند الكا بطلع التون nécessaire. بقول len de A divisé par A moins 0,95A est égal K اللي هي 4,010 moins 3 seconde moins 1 fois T اللي أنا بدي إياه. هون أنا je peux simplifier par la concentration initiale de réactif اللي هو ما عاطيني إياها وأنا ما بحاجتها. je peux simplifier بهالحالة. بطلع التون T par calcul. تطلع T est égal 749 secondes. 749 secondes. هون انتبهوا ليه انا طلعت معي بالسكوند؟ لانه بتعرفوا هون الكا هو عاطيني اياها سكوند مو 1، هو عاطيني اياها بالدوني سكوند مو 1. بهالحاله بما انه الكا سكوند مو 1 اجباري طلع التي اون سكوند. لا بروبوزيسيون كوريكت بهيدي الحاله هي la proposition A. Voilà. On va passer maintenant à la QCU suivante. QCU numéro 25. On donne pour la réaction suivante 2A plus B donne M plus N les données cinétiques suivantes. عطينا لهيدي الرياكسيون تابلو. شو في بقلبه هيدا التابلو؟ 3 expériences. Expérience 1, 2, 3. Dans chaque expérience, on vous donne les concentrations initiales de chaque réactif. Concentration de A, 0. Pour concentration de B, 0, c'est la concentration initiale. Pour chaque couple de concentrations initiales, on vous donne la vitesse initiale. 3 expériences, كل مرة عم نغير la concentration initiale وعم بعطي la vitesse initiale. شو بدو؟ la loi de vitesse pour cette réaction est عطيكم 5 propositions. مثل ما شايفين هون سألكم عن loi de vitesse اللي أنا حكيت عنها وسميتها اسمها loi de vitesse différentielle. Pour déterminer la loi de vitesse différentielle, يعني pour trouver alpha et bêta, la loi différentielle de cinétique, loi cinétique différentielle, et par la suite calculer K, نستعمل méthode de vitesse initiale. يعني بدي يكون أعطيكم plusieurs expériences. كل مرة بنغير la concentration initiale de chaque réactif وبعطي la vitesse initiale qui correspond. هم نسميها méthode de vitesse initiale. Pour qu'on puisse écrire إذا بدكم بدل اللي قلنا la loi cinétique est déterminée expérimentalement. Avec des expériences dans le laboratoire, à chaque fois, je change les concentrations initiales et je vous donne la vitesse initiale pour chaque couple de concentrations initiales. Et dans ce cas-là, par une méthode, je peux trouver facilement alpha et bêta. Tout simplement, أنا أول شيء بتطلع بالإكواسيون اللي عندي إياها. Voilà. Et tout d'abord, je dois écrire la loi cinétique différentielle. 25, V est égal K, concentration de A à la puissance alpha, fois concentration de B à la puissance bêta. Voilà, je dois chercher alpha et bêta لحتى اقدر نقي من الخمس احتمالات اللي عاطيني اياهم A, B, C, D, E. Comment je vais faire maintenant؟ بتطلع بالتابلو وبفتش وين في concentration مثل بعضهم. إذا بلاحظ بين الإكسبيرينس 1 والإكسبيرينس 2 بشوف انه عندي الكونسنتراسيون de B initiale بال1 est égale à la concentration de B initiale بال2. فاذا في اخذ انا rapport V1 sur V2, je peux écrire V1 divisé par V2 est égal K concentration de A initiale بال1 à la puissance alpha fois concentration de B اكيد هون ال V1 initial وال V2 initial حسب الدوني de B initial de l'expérience 1 à la puissance bêta divisé par K. عم حط هون انا l'expression de V1 l'expression de V2 اكيد عم بعمل انا rapport K
concentration de A initiale بالexpérience 2 à la puissance alpha fois concentration de B initiale بال 2 à la puissance bêta. مثل ما ملاحظين الكونسنتراسيون initiale بال 1 وبال 2 sont égales. Alors بهالحالة أنا je peux simplifier. بهالحالة j'ai simplifié bêta. أنا قبل كان عندي deux équations à deux inconnus. ما بينحل معي mathématiquement. Je dois simplifier واحد inconnu. بضل عندكم بس الألفا. On peut calculer ألفا بهالطريقة. أكيد الكا كمان on peut simplifier لأنه ما عندي كا. برجع بقول لكم لما بغير الكونسنتراسيون الكا ما بتتغير. الفيتاس بتتغير والالفا والبيتا ما بيتغيروا بضلوا لمام. اذا ملاحظين لما انا رحت من في 1 لفي 2 الكا هي ذاتها بين الفي 1 والفي 2 والفا وبيتا هي ذاتها. هلا بحط كل شيء بقيمته. انا عندي في 1 وعندي في 2 عندي الكونسنتراسيون انيسيال دو ا بالاكسبيريونس 1 وعندي الكونسنتراسيون انيسيال دو ا بالاكسبيريونس 2. بضل عندي انكونيو وحده اللي هي شو؟ اللي هي الالفا. شو بقول هلا انا؟ امبليك في 1 سور في 2 الفي 1 0,035 divisé par 0,07 هيدي ال V2 initial est égal à la concentration de A initiale bel 1 0,05 à la puissance alpha divisé par 0,1 à la puissance alpha. هيدي 0,1 أكيد هي الكونسنتراسيون de A initiale بالexpérience 2. Par calcul شو منلاقي هون؟ منلاقي إنه 0,5 est égal à 0,5 à la puissance alpha implique alpha est égal à 1. هيك جبت الفا. هلا بدي اروح فتش اذا بلاقي كونسنتراسيون دو ا انيسيال بيساوي بعضهم. شوفوا هون 0,05 بالاكسبيريونس 1 بالاكسبيريونس 2 0,1 بال3 0,2 ولا اثنين مثل بعض. بعكس التالي اللي حليناه نحن عاطل نعطيكم اثنين ب مثل بعض واثنين ا مثل بعض. ما في مشكله. انا طالما جبت وحده منهم صار في جبت الثاني ما في مشكله. ولو انه ما لقينا اثنين مثل بعض تو سامبلمون انا رح اخذ هالمره الفي 2 والفي 3. في اخذ V2 sur V3 est égal K fois la concentration de A initiale de l'expérience 2 à la puissance alpha اللي هي 0,1 والالفا انا جبتها قبل شوي à la puissance 1 fois la concentration de B initiale de l'expérience 2 اللي هي 0,05 à la puissance bêta اللي انا بدي اياها divisé par V3 الكا هي ذاتها وبعدين انا جو في سامبليفيي بار كا فوا 0,2 اللي هي الكونسنتراسيون دو ا انيسيال بالاكسبيريونس 3 0,2 على بويسونس 1 لقيت الفا انا 1 قبل شوي فوا لا كونسنتراسيون دو بي انيسيال بالاكسبيريونس 3 اللي هي 0,1 على بويسونس بيتا. عندي الفي 2 وعندي الفي 3 اللي هي من جهه ثانيه بتساوي الفي 2 divisé par V3, 0,07 divisé par 0,56. Par calcul, je trouve que هيدا الرابور كله على بعض بيعطيكم إذا بدكم 0,5 fois 0,5 à la puissance bêta. هيدا الرابور de vitesse بيطلع 0,125. Par calcul mathématique فيكم تلاقوا كمان بيطلع معكم اذا بدكم بيتا est égal à 2 tout simplement. فاذا انا باول مرحله لازم يكون في عندي شيء كومان pour simplifier لاجيب اول انكونو. ثاني مرحله ما في مشكله لو ما كان عندي شيء كومان ما بيأثر لانه انا هيدي الانكونو في استعملها بالكالكول. اذا كان في اكيد اسهلكم vous pouvez simplifier بس بهذا الكيو سي يو ما كان في عندي كونسنتراسيون انيسيال دو ا كرمال بثاني مرحله ما عملت سامبليفيكاسيون الا بس للكا ما في مشكله ماتيماتيكمون اون بو كالكولي تو سامبلومون بيطلع معكم الجواب بهالحاله البيتا est égal à 2. لقينا الالفا ايجال 1 بيتا ايجال 2 tout simplement بنروح على البروبوزيسيون بنلاقي انه البروبوزيسيون كوريكت هي البروبوزيسيون سي لانه بالسي قايل لكم V est égal K concentration de A fois concentration de B à la puissance 2. On va passer maintenant à la QCU suivante. QCU 26. هيدا الQCU حاليا هو ذاته بالتالي. Le tracé de l'aine de V en fonction de l'aine de A pour la réaction A donne produit donne une droite d'équation 3x plus 3,912. Voilà. Lorsqu'on trace l'aine de V en fonction de l'aine de la concentration de A,
on obtient une variation linéaire d'équation suivante. Y est égal à 3x plus 3,912. Voir la figure. Voilà la figure à côté. Quel est l'ordre de la réaction? L'ordre global de cette réaction. كلنا بنعرف هيدي الميثode de Van Hoff pour déterminer l'ordre de la réaction. إذا عندي A بيعطي produit, tout simplement la vitesse est égale K fois la concentration de A à la puissance alpha. Tout simplement, je peux écrire que ln de V est égal ln de K plus alpha ln de la concentration de A. Yani, autrement dit, je peux écrire ln de V est égal alpha ln de A plus ln de K. Si je trace ln de V en fonction de ln de A, مثل ما هني قايلين، بيطلع عندي droite d'équation y est égal 3x plus 3,912. اوكي؟ فاذا هيدي y A x و b. اكيد هيدي ايكواسيون ماتيماتيك، انتبهوا هيدي الA اللي كاتبها هون انا ما لها علاقه بالكونسنتراسيون انيسيال، هيدي A ماتيماتيك، هيدي البونت de la droite y est égal à x plus b. طلع عندي une variation linéaire. Alors dans ce cas-là, on peut tirer que A est égal à alpha. يعني ال A اللي هي البونت هون de la droite est égal à alpha اللي هي l'ordre de la réaction. Et d'après l'équation اللي هو عاطيني اياها مثل ما شايفين الفالeur de A هو 3. Alors est égal à 3. بتطلع بالشوا 0 1 2 3 4. La bonne proposition est la proposition D, tout simplement. On va passer maintenant à la QCU suivante. QCU numéro 28. أكيد هيدا ال QCU اللي بعده هيدا allègement du programme. كل شيء sélectionné en rouge برجع بقول لكم اللي بعثنا لكم اياهم على تيم الدورات، كل شيء sélectionné en rouge هو allègement du programme كما قلت 27 ما حليته، هيدا على الميكانيزم. On va passer maintenant à la QCU numéro 28. On détermine la constante de vitesse K d'une réaction à différentes températures T en Kelvin. Le tracé ln de K en fonction de 1 sur T donne la courbe suivante. Calculer l'énergie d'activation EA de cette réaction. عطيكم 4 احتمالات والE aucune de ces réponses. Alors هون شو عاملين؟ On a tracé ln de K en fonction de 1 sur T. طالب منكم l'énergie d'activation. Directement لازم تفكروا هون بالايكواسيون d'Arrhenius اللي بتقول K est égal à exponentielle moins EA divisé par RT. إذا بروح بعمل ln de K est égal ln de A moins EA divisé par RT. إذا بروح برتبها شوي بقول ln de K est égal moins EA divisé par R fois 1 sur T plus ln de A. هون شو عملوا هلا؟ Ils ont tracé ln de K en fonction de 1 sur T. OK? كأنه أخذوا هيدي Y est égal AX plus B. وعطينا الإيكواسيون. Dans ce cas-là, بكل بساطة, la pente de la droite, اللي هو هون moins EA divisé par R, est égal à la pente de la droite. La pente de la droite, اللي هو moins EA sur R, est égal à combien? هو عطينا le petit a, moins 8543,9. Moins 8543,9. Voilà. Et dans ce cas-là, je peux facilement calculer l'énergie d'activation EA est égale, moins je peux simplifier, 8543,9 fois R, la حطها 8,31 je vais la multiplier par 10 moins 3 pour la transformer en kilojoules. بتطلع معكم ال EA est égal 71 كيلوجول. ليه حولت انا للكيلوجول؟ لانه انا شفت بالاحتمالات كلهم كيلوجول كما كنت ديريكتومون. في ما احط 10 moins 3 بتطلع بالجول بدي ارجع احولها لكيلوجول. C'est la même chose, c'est pas grave. EA est égal 71 kilojoules. Et par suite, la proposition correcte est la proposition B.
فوالا تو سامبلومون. اذا نحن بهيك نوع اسئله بالجراف على طول انا لازم تفكروا تستعملوا الايكواسيون اللي نحن بنعطيكم اياها، وعلى طول تطلعوا بالبونت، هذا هو اللي بتستعملوه اكثر شيء. اوكي؟ فوالا بهالطريقه هيدي بيكون جبنا الانرجي داكتيفاسيون d'après la pente de la droite اللي هن عاطينا اياه لما رسموا لان دو كا en fonction de 1 sur t. Le QCU suivante, le 29, كمان allègement de programme, هذا على dégénérescence de l'ordre, هذا منه مطلوب, il est sélectionné en rouge. Le 28 كان آخر QCU بفينال 2018-2019. On va passer maintenant à la session suivante, رح اشتغل session de l'année dernière, finale 2019-2020. Et on va passer directement à la partie cinétique, اللي هو le QCU numéro 33. Voilà. QCU numéro 33. La loi de vitesse pour une réaction d'ordre 0 s'écrit V égale K, V égale KA, V égale K divisé par A, V égale KA au carré, aucune de ces réponses. Quelqu'un تعرفوا une réaction d'ordre 0, V est égal KA à la puissance 0. A à la puissance 0 est 1, alors est égal à K. V est égal à K. La vitesse est égale à la constante de vitesse. La vitesse est constante dans une réaction d'ordre 0. La proposition correcte est la proposition A. QCU numéro 34. L'expression de la variation de la concentration en fonction du temps pour une réaction d'ordre 2. Mais une réaction d'ordre 2 ou l'expression de la concentration en fonction de temps. C'est des lois cinétiques intégrées. هي concentration des réactifs en fonction de temps. نحن بالordre 2 بنعرف. بالordre 2 tout simplement شو عندنا نحن loi cinétique بالordre 2 شو بنقول؟ بنقول 1 sur A moins X moins 1 sur A est égal KT. Comment je peux écrire وحدة تاني كمان 1 sur A à l'instant T moins 1 sur la concentration de A initiale est égal KT. C'est-à-dire, fini où 1 sur la concentration de A est égal 1 sur la concentration de A0 plus KT. يعني أي احتمال هو la proposition C. بكل بساطة. هذا السؤال très simple. Il suffit de choisir la variation de la concentration en fonction de temps qui correspond à quoi? À une réaction d'ordre 2. اللي هي 1 sur A à l'instant T est égal à 1 sur A0 plus KT. نروح على QCU numéro 35. QCU numéro 35 soit la réaction suivante. A donne produit. Le temps de demi-réaction est égal à 200 secondes. أعطيكم T un demi de la réaction. Et il est indépendant de la concentration initiale de réactif. T un demi indépendant de la concentration initiale de réactif. شو يعني هيدي الجملة؟ يعني ordre 1. انتم بتعرفوا بالاوردر 1 هو الوحيد T1 demi indépendant de la concentration initiale de réactif. T1 demi est égal ln de 2 sur K. وديريكتومون انا بهالحاله je peux calculer K. K est égal ln de 2 sur T1 demi. هو طالب منكم هون la constante de vitesse est égale à أعطيكم plusieurs propositions directement أنا à partir des données اللي عم بيقول لي إياها إنه indépendant T1 demi indépendant de la concentration initiale c'est-à-dire ordre 1 T1 demi ln de 2 sur K par suite K est égal ln de 2 sur T1 demi alors ln de 2 sur T1 demi اللي هي 200 secondes est égal à 3,46 10 moins 3 وأكيد الunité seconde moins 1 ليه الunité seconde moins 1 لأنه هي T1 demi تحت 1 seconde تطلع لفوق seconde moins 1 وبالordre 1 أنتم بتعرفوا la constante de vitesse هي temps moins 1. البروبوزيسيون correcte بهالحالة هي البروبوزيسيون D. هون بدك تنتبهوا للunité لأنه في هي ذاتها البي بس الunité مش مضبوطة هي مولير seconde moins 1 هيدي unité de l'ordre 0 نحن هون ordre 1 كرمال هيك الشوا correct بهالحالة هو البروبوزيسيون D.
بنروح هلا على الكيو سي يو نيميرو 36. كيو سي يو 36 كثير مهم. شو بقول؟ Soit la réaction suivante A donne produit. Voici le suivi de la concentration de A en fonction de temps. أعطيكم une réaction A donne produit وأعطيكم tableau variation de la concentration de A à plusieurs instants. أول شيء أعطيكم à l'instant 0. أنتم بتعرفوا à t égale 0 الكونسنتراسيون de A هيدي ما هي إلا شو؟ إلا petit a اللي هي شو؟ اللي هي الكونسنتراسيون de A initiale لأنه à t égale 0. وأعطيكم à 3 instants 10 minutes ou 20 minutes ou 40 minutes les concentrations de A respectives 8 ou 6 ou 2. هول الثلاثة شو هن عبارة عن شو؟ هو الثلاثة ال8 وال6 وال2 هول عبارة عن شو؟ عن concentration de A à l'instant T. À l'instant 10 minutes عندي concentration de A restante هي 8 mol par litre. À l'instant T égale 20 minutes la concentration restante de réactif هي 6 mol par litre. Et au temps 40 minutes, la concentration restante de réactif A est 2. ولاحظوا شغله en fonction de temps la concentration de réactif diminue. طبيعي la variation de la concentration de réactif en fonction de temps اخذناها بالكور هيدي كور décroissante. Les réactifs شو réagissent alors que les produits se forment. كمان كميه الرياكتيف بتقل en fonction de temps. كثير منيح. شو طالب بينا؟ quel est l'ordre cinétique global de la réaction. بده الاوردر de la réaction. نحن في عنا 2 ميثود لحتى انا اقدر اكتب الوا سينيتيك وجيب الاوردر. اول ميثود اذا انا اعطيكم الفيتاس انيسيال مثل الكيو سي يو اللي فوق بدي اعطي كذا اكسبيرينس وبكل اكسبيرينس بعطي كونسنتراسيون انيسيال وبعطي الفيتاس انيسيال كي كورسبوند. هون بكون قاصد فيها انا شو؟ بدي اياكم تكتبوا لي الوا دو فيتاس ديفرنسيال اللي هي في ايتيغال كا ا الفا بي بيتا. الور هون انا لما يكون عاطي concentration de réactif, variation de la concentration en fonction de temps, directement بدي فكر باللوا سينيتيك انتجري. هذا الفرق بيناتهم بكل بساطه. لما تشوفوا concentration d'un réactif en fonction de temps, variation tableau des valeurs, directement بتفكروا بشو؟ بتفكروا باللوا سينيتيك انتجري. هلا هون نحن عاده كيف بنشتغل؟ لو عندي انا بابي مليمتري شو بعمل هون؟ بروح برسم الكونسنتراسيون دو ا en fonction de temps. اذا طلعت لينيير بقول اوردر 0 ساعتها بنقي 0. إذا ما طلعت لينيير بروح برسم لين دو A en fonction de temps. إذا طلعت لينيير بقول اوردر 1. إذا ما طلعت لينيير بروح برسم 1 sur la concentration de A en fonction de temps. ما عندي فالور في يجيب اللين دو A وفي يجيب ال1 sur A ما في مشكلة. أنا عندي concentration de A. بروح برسم 1 sur A en fonction de temps وبشوفها إذا بتطلع لينيير. إذا طلعت لينيير بقول اوردر 2. بس نحن هون هلا ما عندنا بابي مليمتري وما رح نرسم بابي مليمتري. في ميثود ثانيه بكل بساطه بنروح بنجيب الكار كونستانت دو فيتاس بكل انستون. كيف؟ هلا رح اعلمكم عليها. اول شيء بدي احط ايبوتيز. شو بنقول اول شيء؟ بقول انا اول شيء سي يعني انا بدي احط هالايبوتيز سي لوردر اي زيرو. بقول انا اذا الاوردر دو سيت رياكسيون اي زيرو بهالحاله شو الايكواسيون سينيتيك؟ الايكواسيون سينيتيك بكل بساطه هي A0 moins A à l'instant T est égal KT. أكيد اللي هي زيتا X est égal KT. أوكي؟ هي زيتا اكتبها هون تحت. هي زيتا X est égal KT. C'est la même chose. Voilà. هيدي الوا سينيتيك d'ordre 0. كثير منيح. هلا أنا رح آخذ 3 انستون مرة 10 ومرة 20 ومرة 40. وعندي الA 0 وعندي الA à l'instant T وعندي التون بكل وقت. عندي ال 10 و 20 و 40 رح اخذ بكل انستون واعمل كالكول للكا بكل انستون. شو يعني؟ شو رح اعمل؟ رح اخذ مثلا اول انستون بقول انا AT est égal 10 minutes. AT égale 10 minutes je peux calculer انا الكا بهذا الانستون. الكا شو بتساوي؟ A0 moins AT divisé par T. يعني شو بتساوي؟ à quoi t'égale؟ K est égal 1 sur T fois concentration de A0 moins concentration de A à l'instant T. بكل بساطة. Alors K est égal 1 sur, à cet instant T هي 10 minutes fois الكونسنتراسيون de A initiale هو 10 هذا ما بيتغير هو ذاته moins concentration de A à cet instant à 10 à quoi t'égale؟ est égal à 8 من التابلو جبتها est égal à 8. 2 divisé par 10 تطلع 0.2 وبما انه اوردر 0 فاذا مولير
minute moins 1. ليه minute moins 1؟ لأنه بتعرفوا T en minute. ومولير يعني مول لتر moins 1. هيدي اليونيتي مول لتر moins 1 minute moins 1 هيدي اليونيتي دو لا constante de vitesse بالأوردر 0. طيب إذا بروح على الانستون الثاني هلا T est égal 20 minutes. بروح بعمل كالكول مرة كمان ثانية للكا. هالمرة 1 sur 20 لأنه T هي 20 والA 0 هي 10 والA à l'instant T à 20 هي 6 حسب التابلو. 4 divisé par 20 بيطلع 0.2 كمان مولار مينوت مو 1. طلعت الكا هي ذاتها. خلينا نروح نعمل كالكول للكا بالانستون الثالثة اللي عندي اياها اللي هي 40 مينوت. à 40 minutes كمان الكا est égal 1 sur 40. الA 0 لاحظوا هي ذاتها ما بتتغير الA à l'instant 0 هيدي هي ذاتها ما بتتغير هي كونستانت. moi à 40 minutes la concentration de A شو بتساوي؟ بتساوي 2 d'après le tableau est égal 8 divisé par 40 est égal 0.2 molaire minute moins. أنا حطيت الhypothèse que l'ordre est 0 رحت عملت كالكول بناء على l'équation cinétique de l'ordre 0 بكل instant جبت الكا. شو طلعت الكا معي؟ طلعت الكا constante. طلعت معي الكا كونستانت. شو يعني؟ يعني انا هون عندي فارياسيون لينيير لما برسم كونسنتراسيون دو ا اون فونكسيون دو طون. هيدي ماتيماتيكمون بتعني هيك. اوكي؟ الا طلعت كونستانت، فاذا شو بقول هلا انا؟ الاوردر زيرو. امبليك اوردر زيرو بكل بساطه، والشوا كوريكت هو الا. طيب فرضا ما طلعت الا كونستانت، ما طلعت سوري الكا كونستانت. إذا بكل مرة يطلع الكا الفالور مختلف عن الثاني، بهالحالة شو بعمل؟ بروح بحط الهيبوثيز الثاني، بقول سي l'ordre est 1 l'un de A0 sur A à l'instant T est égal KT. يعني بعمل التالي، إذا في حال ما طلعت، أوكي؟ في حال ما طلعوا الكا كونستانت، بروح بحط الهيبوثيز الثانية، بقول سي هون نحن خلص خلص السؤال، طلع 0 طلع كونستانت. l'ordre est 1 شو بتقولوا؟ بتقولوا l'un de A0 divisé par A à l'instant T est égal KT. كمان بكل انستون عندكم الA 0 وعندكم الA à l'instant T وعندكم كل انستون T بتجيبوا الكا بثلاث نقط. إذا طلعت الكا كونستانت بتقولوا ساعتها اوردر A. إذا ما طلعوا كونستانت بروح على الاوردر 2، بقول 1 sur A à l'instant T moins 1 sur A0 égale KT. بروح بجيب الكا كمان على 3 انستون. اوكي؟ هالمرة اجباري تطلع كونستانت، يعني بتطلع او 0 او 1 او 2. طبيعي انتم هون مطلوب منكم او 0 او 1 او 2. اوكي؟ هلا من اول مره هون ثاقبت الزيرو زبط معنا، لما رحت اشتغلت على الاوردر زيرو حطيت الهيبوثيز والطالب فيه يبلش باللي بده اياه، يعني ما في مشكله. انا بلشت بالزيرو طلعت الكا كونستانت، بهالحاله بقول الشوا هو ا، الاوردر دو لا رياكسيون ايت ايغال à 0. هيدي الميثود نستعملها pour écrire إذا بدكم أو pour déterminer la loi cinétique de réaction، وتحديدا لحتى أحدد اللوا سينيتيك انتجري. برجع بقول لكم هي جرافيك بتتحدد حسب الفارياسيون لينيير. هون أنا لما عم جيب الكا كأنه عم بيشتغل على الجراف إذا بدكم. لما تطلع كونستانت هيدي الكا بالأوردر 0 يعني عندي فارياسيون لينيير دو A en fonction du temps. بروح على الكيو سي يو suivante اللي هو الكيو سي يو 37. On considère la réaction suivante. C2F4 gaz donne 1,5 C4F8 gaz. La constante de vitesse vaut 0,0442 litres mol moins 1 seconde moins. Directement, d'après l'unité de K, مثل ما شايفين هون الunité شو عاطينا اياها؟ molaire moins 1 seconde moins 1. فإذا أي ordre directement بقول ordre 2. برجع بقول لكم نحن ما نعطيكم سيني لحتى تعرفوا الاوردر. فوالا مولير مو هي ذاتها لتر مول مو سكوند مو مثل ما شايفين هون سكوند مو هيدي سكوند مو. La concentration initiale de C2F4 est de 0,0675 mol litre moins 1. عاطيني البتي A. La concentration initiale de réactif molaire mol litre moins. Quelle sera la concentration de C4F8 après 1 heure? بدو الكونسنتراسيون لمين؟ للبرودوي. انتبهوا، بدو الكونسنتراسيون للبرودوي فورمي ابري 1 heure. بعد ساعه كومبيان ان سو فورم دو C4F8؟ انا مره قلت لكم بالكور، قلت لكم لا كونتيتي رياجي من الرياكتيف هي ذاتها الكونتيتي فورمي من البرودوي. اكيد دون ان رابور ستوكيومتري، قد ما بيروح من الرياكتيف قد ما بيتالف من البرودوي. كما هيك انا خليني اروح اجيب الاكس اول شيء. بجيب الاكس برجع بروح بفكر كيف بدي اجيب الكونسنتراسيون للسي 4 اف 8 اللي هو برودوي.
Tout simplement, ordre 2, شو بنقول؟ بالordre 2 بنقول 1 sur A moins X moins 1 sur A est égal KT. عندي كل شيء. في يجيب الإكس عند الA، عند الK هو يعطيني إياها، وأنا عم اشتغل à une heure حسب ما هو طالب مني. Alors directement je peux trouver la valeur de X. لا أعطيكم شوي intermédiaire هون. Tout simplement شو بنقول هلا؟ implique 1 sur A moins X est égal K fois T. الK هو يعطينا إياها 0,044 fois التان لحوله لسكوند. ليه؟ لأنه هو قايل لي 1 heure، وأنا الكا شوفه اون سكوند موان 1. ما فيكم تحطوا سكوند موان 1 وحتى اور. انتبهوا لهذا الموضوع، بدك تحولوا من اور لسكوند. هذا الطالب بيوقع بهذا الفخ بيطلع جواب غلط. اوكي؟ بتحولوها لسكوند. هيدي 1 sur A moins X égale KT plus 1 sur A plus 1 sur l'A 0,0675. Et dans ce cas-là, facilement, moi, je peux trouver A moins X. تعملوا calcul, تعملوا inverse بعدين. A moins X تطلع 5,75 10 moins 3. هون أنا عم بعطيكم intermédiaire اللي بدي يحلوا بعدين بلاقي الجواب. Donc, je peux trouver X. X est égal 0,0. أكيد الإكس هي A moins هيدا الفالور. بجيب moins X اللي جوا لعنصر X. A moins هيدا الفالور اللي مكتوب هون. بتطلع الإكس est égal 0,0675 مولر. هيدي الإكس. هلا أنا ما بدي الكونتيتي رياجي من الرياكتيف، بده هو الكونسنتراسيون. هيدي الإكس هي كونسنتراسيون رياجي من الرياكتيف اللي هو C2F4 à 1 heure. هو بده الكونسنتراسيون للبرودوي à 1 heure. خلينا نعمل تابلو دافونسمون بهالحاله. بيوصلنا لشيء تابلو دافونسمون اكيد. هات لنشوف. نعمل تابلو دافونسمون. اذا باخذ الايكواسيون برجع بكتبها هون، هي C2F4 gaz donne 1,5 C4F8 gaz. اذا بقول انا AT égale 0 مثل العاده، هذا الكونسنتراسيون انيسيال والبرودوي 0. طيب à l'instant T A moins X وهيدي شو؟ X sur 2. ليه X sur 2؟ لأنه في قبل منا 1/2. بدي انتبه. أنا مرة قلت لكم كمان بالكور، قلت لكم قبل الإكس بتحطوا الكوفيسيون ستوكيومتريك. هون قبل C2F4 في 1 ما في شيء، حطيت moins X. بس هون C4F8 في قبل منه 1/2 يعني X sur 2. يعني à l'instant T هيدي الإكس sur 2 شو هي؟ هي الكونسنتراسيون de C4F8 à un instant T. طب à l'instant 1 heure, à T égale 1 heure, la concentration de C4F8 à 1 heure, à quoi égale? هي X sur 2. وأنا ال X à 1 heure, already عملت لها calcul, هيها 0,0675 molaires divisé par 2. بيطلع عندكم الكونسنتراسيون du produit C4F8 à 1 heure هو 0,03008 مولر. لو ما كان في 1/2 قبل منا للC4F8 كان في يقول الكونسنتراسيون دي برودوي فورمي هو ذاته الاكس. كان ما في ديفيزي بار 2. بس انه في 1/2 بده ينتبه الطالب، هيدا الاكس اللي طلعته الكونتيتي رياجي من الرياكتيف مش هو ذاته كونتيتي فورمي من البرودوي، هو لا مواتيي تاعيته هي الكونتيتي فورمي من البرودوي، لانه قبل البرودوي في عندي 1/2 C4F8. Et par suite, la concentration de C4F8 بتطلع عنا هيدا الفالور. فإذا بهالحالة la proposition correcte هون بتطلع هي la proposition B. مثل ما شايفين هي la proposition B 0,030875 مولر. بنروح على ال QCU suivante اللي هو ال QCU 38. Soit la réaction d'ordre 1 suivante. A à queue donne B à queue. L'expression de la loi cinétique de cette réaction en fonction de pression initiale P0 et de la pression instantanée de réactif PA s'écrit, comme plusieurs propositions, l'N de P0 moins l'N de PA est égal KT, l'N de PA moins l'N de P0 est égal KT, puis P0 moins PA est égal KT RT, et finalement 1 sur PA moins 1 sur P0 est égal KT RT à la puissance moins 1 ou aucune de ces propositions.
كثير منيح. احنا اخذنا بالكور وانا اعطيتكم comment on peut trouver les lois cinétiques en fonction de pression initiale P0 et PA اللي هو البريسيون instantanée de réactif à l'instant T، حتى طلعنا en fonction de pression totale كمان في كيو سي يو حليناه. بس بشرط انا شو قلت؟ بده يكون في عندنا شو؟ دي فاز غازوز، بدها تكون الرياكسيون في بقلبها اتا غازو. هون الرياكتيف لاحظوا هيدا الرياكتيف هو اكو، البرودوي اكو كلها عاطيني اياها اون فاز اذا بدكم اكوز. انا ما في احكي بريسيون لما يكون في عندي اكو، امتى بحكي بريسيون؟ بتكون في عندي غاز. كرمال هيك بما انه هون ومينيموم الرياكتيف، يعني ليكو الرياكتيف هو اكو منه غاز. اوكي، لا اكو اي با ان غاز، هيدا رياكتيف منه غاز. سي بور سولا لما انا رياكتيف منه غاز بهالحاله انا جو بو با بارلي لا بي 0 ولا بي ا. كرمال هيك بهالحاله بقول aucune de ces propositions. لو كان عاطينا غاز بغاز انتم بتكونوا حافظينها للاوردر 1 بتنقوها، واذا نسينا بتعملوها ديمونستراسيون مثل ما علمتكم اياها بالكور. اوكي، اذا هون aucune de ces propositions هيدا كان بياج للطالب بده ينتبه بالاتا فيزيك للرياكتيف انه هو منه غاز هو اكو. بنروح هلا على الكيو سي يو نيميرو 39. On considère la réaction suivante. AX donne A plus X moins. L'énergie d'activation de cette réaction est de 125 kJ par mol à 25 degrés. عطيني l'énergie d'activation EA. À quelle température la constante de vitesse augmente d'un facteur de 2? فإذا عم بقلنا à quelle température la constante de vitesse augmente d'un facteur de 2. La constante de vitesse augmente d'un facteur de 2، يعني كان عندي K1 صار عندي K2 هي مرتين ال K1. هيك يعني augmente d'un facteur de 2. La constante de vitesse augmente d'un facteur de 2، يعني أنا لما عليت التمبيراتور من T1 ل T2 اللي هي T1 كانت 25 دغري، ال K2 كبرت d'un facteur de 2 fois le K1. هل عم بقول la vitesse augmente ou la constante de vitesse augmente d'un facteur de 2، يعني K2 est égal 2K1. يعني K2 divisé par K1 est égal à 2. وهون شو بده؟ à quelle température la constante de vitesse augmente؟ يعني هون بده هو T2 بكل بساطة. واضح السؤال؟ التي 1 هو 25 والانرجي داكتيفاسيون هي 125. ديريكتومون بدي افكر بشو؟ باللوا دارينيوس اللي بتقول لن de K2 divisé par K1 est égal moins EA divisé par R 1 sur T2 moins 1 sur T1. أنا هيدي بدي إياها T2، هي بدي أعمل لها كالكول وعندي كل شيء. alors بقول لن de 2 est égal moins le EA 125 بحولها لجول إذا بدكم. بهالحالة بخلي الار مثل ما هي 8.31. إذا بدي أخليها 125 بضرب تحت ديسيمال 3. c'est la même chose. 1 sur T2 moins 1 sur T1 اللي هي ال 25 أكيد بدي أحولها لكلفن 298. بهالحالة بتطلع معكم ال T2 est égal à 302,1 أكيد كلفن. Et la proposition correcte إذا بتشوفوا الفالورات هي البروبوزيسيون سي 302,1 كلفن بكل بساطة. هون أنا ما أعطيكم K1 و K2، أعطيكم الرابور K2 sur K1. C'est pas grave, c'est la même chose. On peut facilement trouver T2 en utilisant la loi d'Arrhenius. بنروح على الكيو سي يو suivante اللي هو الكيو سي يو 40. QCU 40. On considère la réaction suivante. A donne produit à une température donnée et pour une concentration initiale de A. عطينا la concentration initiale A0 de A 2 - 2 molaires. هيدي petit a. Une suivi de concentration permet de tracer 1 sur A en fonction du temps. كتير منيح. إذا هول راحوا رسموا 1 sur A en fonction de temps. Ils ont tracé 1 sur la concentration de A en fonction du temps. Directement, je بدي افكر هلا بالاوردر 2. شو عطانا لما رسموا 1 sur A en fonction du temps؟ La courbe obtenue est une ligne droite. شو يعني لما رسموا 1 sur A en fonction du temps طلع عندهم الكورب obtenue عم بيقولوا ligne droite. droite طلع معهم droite. شو يعني droite؟ يعني variation linéaire. يعني اي اوردر؟ يعني اوردر 2. ديريكتومون. بس انا ديريكتومون جيت تيري هون الاوردر اللي هو اوردر 2.
وهيدا الدروات شو عم بيقولوا؟ عنده بونت à quoi est égal à 0,0297 mol moins 1 litre minute moins 1. عاطيني البونت de la droite. شو بده؟ La constante de vitesse pour cette réaction est عاطيكم des propositions. بده الكونستانت de vitesse K. كيف هلا انا بدي اعرف الكونستانت de vitesse K؟ خلينا شوي نشوف. اول شيء انا لقيت هو اوردر 2. لما رسموا 1 sur A en fonction de temps طلعت لينيير وعطوني البونت، يعني انا بدي استعمل البونت هلا. خلينا نكتب اول شيء الايكواسيون سينيتيك d'une réaction d'ordre 2. شو بتقول؟ 1 sur A à l'instant T moins 1 sur A0 est égal KT. Dans ce cas-là, شو في يقول بعد؟ 1 sur A à l'instant T à quoi est égal KT plus 1 sur A0. Si on trace 1 sur A en fonction de temps, 1 sur A à l'instant T en fonction de temps, شو بيطلع عندي؟ une variation linéaire. وهيدي الفارياسيون لينيير شو عندها بونت؟ عندها بونت كا. اذا هيدا الفالور اللي هو عاطيني اياه البونت ما هو الا كا دابري هيدي الايكواسيون هيها y est égal à x plus b. البونت لهيدي الفارياسيون، هيدي فارياسيون لينيير هي بوتي ا اللي هي هون الكا اللي هي البونت دو لا دروات دو لا فارياسيون لينيير. اذا هون الكا ما هي الا البونت دو لا دروات. بس شو بتساوي الكا؟ 0,0297 مول موان 1 لتر مينوت موان 1 اللي هي ذاتها نفس الفالور هي كاتبينه هون بالبروبوزيسيون دي. فوالا حطوا مولار موان 1 مينوت موان هي ذاتها مولار موان 1 هي لتر مول موان 1 هي عكس المولار، ومينوت موان هي هيك صارت كلها اليونيتي دو لا كونستانت دو فيتيس بالاوردر 2. اوكي، اعرفوا شغله بالاوردر 2 الفارياسيون لينيير اللي بنرسمها 1 sur A en fonction de temps البونت تاعيتها هي كا. بينما بالزيرو وبال1 البونت دو لا فارياسيون لما نرسمها لينيير مش هو الكا، لا هو موان كا. شوفوا مثلا خذوا اكزامبل. شوفوا اذا بناخذ الاوردر زيرو مثلا. شوفوا اذا اخذنا الاوردر زيرو. اذا اخذت انا الاوردر زيرو، بتعرفوا بالاوردر زيرو شو عندي؟ A0 moins A est égal à KT. يعني A est égal moins KT لما جبتها لهون وهذه لهون moins KT plus A0. Si on trace A en fonction de temps، نحن بنعرف بالاوردر 0 بتطلع لينير، هي مبينه y equal à x plus b. هون البونت شو هو؟ هو الكا. اذا بالاوردر 0 الكا هي moins بونت. بينما بالاوردر 2 شو طلعت الكا؟ هي البونت. هلا حليناها قبل شوي. طيب اذا اخذنا كمان بالاوردر 1 شو بنقول بالاوردر 1؟ لن دو A0 sur A est égal KT. كثير منيح. هات لنرسم نحن شو بنرسم عادة بالاوردر 1؟ بنرسم لن دو A en fonction de temps. شو بنقول هون؟ لن دو A0 moins لن دو A est égal KT. يعني لن دو A est égal moins KT plus لن دو A0. جبت هي لهون وهي لهون بهالطريقه هيدي. سي جو تراس لن دو A en fonction de temps بتطلع لينيير. وشو البونت؟ هو موان كا، يعني الكا est égal à موان بونت. شفتوا؟ اذا انا الفارياسيون لينيير بالاوردر 0 وبالاوردر 1 الكا هي موان بونت. اوكي؟ لانه البونت هون نيجاتيف والكا بتكون بوزيتيف، اذا موان بونت ومبينه حسب الايكواسيون موان كاتي وهون موان كاتي. بينما بالاوردر 2 شو طلعت معي بالاوردر 2 انا لما رسمتها هون بالاوردر 2 البونت دو لا فارياسيون لينيير لما برسم 1 sur A en fonction de temps ما هي الا شو؟ ما هي الا الكا. كرمالك انا ديريكتومون فيكم اذا بتحفظوا هذا التفصيل بلا ما تكتبوا شيء هون، بما انه عم بقول لكم 1 sur A en fonction de temps هي لينيير وعطوكم البونت دو لا فارياسيون لينيير لوسكون ا تراسي 1 sur A en fonction de temps ديريكتومون عرفوا انه البونت هو الكا. لو كان هون راسمين هن A en fonction de temps رح يكون البونت اكيد عنده فالور نيجاتيف هون اجباري، وبيكون الكا هي موان هيدا البونت بتطلع بوزيتيف. ونفس الشيء بالاوردر 1 بتكون البونت نيجاتيف الكا هي موان بونت. بالاوردر 2 الكا هو ديريكتومون البونت. اوكي فوالا بيطلع الجواب هون هو الاحتمال الدي حسب الكالكول اللي عملناه وحسب الفالور دو بونت اللي هو عاطينا اياه. بنروح على كيو سي يو نيميرو 41. Un composé A se décompose
un composé A se décompose selon une réaction ayant une constante de vitesse est égale à 0,5 minutes moins. كتير اعطيني انا un composé وعم يعمل décomposition suivant une réaction عندها constante de vitesse est égale à 0,5 minutes moins. إذا الكا d'après l'unité de K شو بقول؟ unité de K هي temps moins 1. فإذا أي ordre directement بقول ordre 1. لأنه temps moins 1 minute moins 1. Directement j'ai tiré l'ordre. Le pourcentage de dissociation de A après 2 minutes est بده البورسنتاج دو ديسوسياسيون. هي قلت لكم عملنا ريمارك مره. البورسنتاج دو ديسوسياسيون في ميثود عملوها اذا بدكم هي الفا فوا 100. يعني بدي اجيب الفا اللي هي الكوفيسيون دو ديسوسياسيون او دوغري دو ديسوسياسيون. الالفا est égal nombre de mol او concentration dissociée اللي هي الاكس على الكونسنتراسيون انيسيال اللي هي الا. يعني الاكس est égal الفا فوا ا. فوالا هيدي ابليكابل فيكم اكيد تحفظوها. اوكي فوالا خصوصا بحالتكم انتم عم ناخذ الكوفيسيون ستوكيومتريك قبل الرياكتيف هو 1 فبتزبط على طول. برجع بقول لكم هي البيتي هون هي كونسنتراسيون انيسيال صرتوا حافظينها اكيد ما في شك بالموضوع. اوكي فوالا انا بدي اجيب الفا بس اجيب الفا بضربها ب 100 بجيب البورسنتاج دو ديسوسياسيون. كومون جو بو تروفي الفا؟ بكل بساطه اوردر 1 شو بقول بالاوردر 1؟ بقول لن دو ا وحلينا مثله هيدا بالتدي بالرمارك. لن دو A sur A moins X est égal KT. Implique ln de A divisé par A moins الX بحط محلها ألفا فوا A. هلا je peux simplifier A و A و A من فوق من تحت est égal KT. Voilà. عندي الك وعندي التي اللي هي 2 minutes. Je peux trouver alpha facilement. بقول نحن نعمل كالكول مع بعض. ln 1 sur 1 moins alpha est égal الك 0,5 minutes moins 1. إذا التي بتكون 1 minute. هو أعطيني إياها 2 minutes fois 2. 0,5 fois 2 est égal à 1. بنروح بنقول ln de 1 sur 1 moins x égale à 1. alors بهالحال بتطلع معنا 1 moins alpha est égal exponentielle moins 1. Donc, alpha est égal 1 moins exponentielle moins 1 est égal à 0,632. بكل بساطة جبت ألفا بهيدي الميثود. هلا أنا بدي pourcentage de dissociation. شو فينا نقول هلا؟ بنقول pourcentage de dissociation est égal 0,632 fois 100 est égal à 63,2%. والجواب الصح بيطلع بهالحالة بروبوزيسيون كوريكت حسب ما شايفين هون بتطلع 63,2%. هيك كنت جبت انا الفا وجبت البورسنتاج دو ديسوسياسيون. اوكي هلا اكيد في ميثود ثانيه فيكم تعملوها كمان مثل مره علمتكم كيف جبنا البورسنتاج ريستون. قلنا بوقتها A moins X est égal Y sur 100A. فيكم تقولوا كمان X ما هي الإكس هي بتعكس الديسوسياسيون. الإكس est égal فيكم تقولوا Y sur 100 de A. كمان فيكم تجيبوا هيدي الإي هون الإي هيدي ما هي إلا بورسنتاج دو ديسوسياسيون. أسهلكم تشتغلوا على هيدي الألفا بهالطريقة إذا بدكم. نفس الشيء ça revient au même c'est la même chose. كمان فيكم تروحوا تعملوا هيدي الطريقة اللي أنا عم أقولها هون بتجيبوا الألفا بتضربوها بال100 بتكون جبتوا البورسنتاج دو ديسوسياسيون. OK voilà la bonne réponse بهالحالة هو 63,2. alors la proposition E. الكيو سي يو سويفونت اللي بعده هيدا اخر كيو سي يو بهيدا الفينال هو اعطيكم ميكانيزم كمان هون بتشوفوا ميكانيزم بهالحاله اعطيكم دي زيتاب رابيد ولونت. هيدي كمان الجمون دي بروجرام هيدي لها علاقه بالميكانيزم. فوالا هيك بكون خلصنا كمان في فينال 2019-2020 حلينا السيناتيك كمان بقلبها. Merci beaucoup pour votre attention. On va passer maintenant aux questions.